Pamiarsa, Karangasem ngrancang pamilihan kepala desa Pilkades serentak. Regulasi miwah tahapin ring Pilkades puniki kantun karancang. Ring sajeroning pamargin protokol kesehatan sane tegep, kadadosang silih tunggil regulasi sane pacang kaunggahang. Kabid Pemberdayaan Masyarakat Desa, Dinas Pemberdayaan Masyarakat Adat, PMD Karangasem, I Gede Kaneka Setiawan maosang, pamargin Pilkades inucap pacang anut ring sisa masa jabatan kepala desa sadurungnyane, mangda nenten kapanggih kekosongan ritatkala pamargin miwah pelantikan perbekel sane anyar. Rauh mangkin paiketanipun kantun nyusun regulasi, taler tahapan antuk pamargin Pilkades, silih tunggilnyane antuk nyiagayang makata pamargi, pradé panglimbak pandemi COVID-19 kantun mamargi inggih punika malarapan protokol kesehatan sane disiplin. Pemerintah daerah taler patut nguningayang majeng Kementerian Dalam Negeri mangda ngamolihang ijin, wusan punika raris nyusun tahapan Pilkades serentak. Kaneka matutang, paiketanipun durung ngusulang nyanenin indik anggaran Pilkades inucap. Usulan punika pacang kaunggahang ring APBD indik warsa 2022. Eka Prananda, Bali Post, nguningayang.